otemjej ñan kōm. Im kōm kōṇaan kile eok ṃoktata āinwōt kwe eo kwōj ṃoktata im āliktata iien otemjej ilo men otemjej. Koṃṃool Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn jouj im iọkwe in aṃ. Eḷap im ekabwilōñlōñ kwaar kwaḷọk ioon debwāāl eo. Ke kwaar likūt aiboojoj im utiej eo aṃ ilañ. Bwe kwōn wanlaḷtak im pen mour ñan kōm bwe kar wōn kōm. Bwe kwōn kar tok bōk jikūṃ ioon debwāāl eo. Kōm ri jerọwiwi. Ak ilo kwe Kraist Jisōs kwaar kwaḷọk iọkwe eo aṃ eḷap. Bwe kwōn tōl ṇa oṇāān jerọwiwi kein an relōñ wōt im kōṃṃan iaḷ in mour ñan kōm. Eñin rainin kōmij ri mour, ri jeraaṃṃan, ri anemkwōj, ri anjọ, ilo kwe Kraist Jisōs. Im aolep iien ilo am pād ilo side eo aṃ, kōmij ruin kōnke eṃōj aṃ bōk tūb eo im mej im jerkakpeje kōn kajoor eo aṃ. Im eḷap am nōbar im kaṃṃoolol eok, ejabwe naan in kaṃṃoolol kein am. Bwe ta eo kōm naaj lewōj ñan eok Irooj kōn men otemjej ilañ im laḷ im iuṃwin laḷ aṃ, barāinwōt kōm aṃ. Ejabwe men otemjej ñan am lewōj im kaṃṃoolol eok Irooj. Ak men eo dein eṃṃan in bwe kōmin kōjepḷaak wōj ilo ainikien kaṃṃoolol im lewōj